Laslama-nwen, kunwi s Leqbayel yettqelliben axxam ittubarken. Ḥessiset i rebɛa n ssaɛa amek tzemrem ad tesɛum lbaraka-agi Rebbi. Axxam ittubarken, ɛni la gar wat ddunit merra win ur nettqellib ara lbaraka-agi? Waqila ulac. Ɣef wayagi, ad nmeyyez sya ɣer zdat i xemsa nnubat, amek nezmer ad nesɛu akk axxam ittubarken. Am akken ixdem ddeqs-agi tura, d baba i iɛawnen s leqraya-agi. Netta ijerrben lbaraka Rebbi f uxxam-is deg 58 iseggasen segmi izewwej. Iɛawen aṭas ilemẓiyen deg waṭas tmura ad fehmen ayen i d-iqqar Rebbi deg wawal-is ɣef lzewaj d lemɛacra ilaqen gar argaz d tmeṭṭut-is, gar imawlan d warraw-nsen. Ad tsellem saɛa saɛa ṣṣut n baba d nnehhu ara wen-yefk. Lameɛna imi d amɣar tura, isuter-iyi ad hedreɣ deg umkan-is. Ur neḥwaǧ ara ad nili d ibennayen iwakken ara nefhem lsas uxxam, issefk ad iǧhed, ad iqwu, iwakken ara ibedd uxxam-nni mebla ma d-yettengugu. Ama d axxam ibnan s udɣaɣ d lǧebs, ama d wayen deg waydeg ɛelqen lɛibad warraw-nsen. D Ṛebbi i yessersen lsas-agi iǧehden deg wayen i aɣ-isseḥfeḍ deg wawal-is ɣef Adem d Ḥewwa, argaz d tmeṭṭut amezwaru deg ddunit. Akken tessnem, Cciṭan ijerreb Ḥewwa, tɛuṣa awal Ṛebbi, tedneb. Fiḥel ma ḥkiɣ-awen ayen yeḍran, tessnem taḥkayt-nni. Tessnem diɣen akken Ḥewwa, mi teɣli, tedneb, tjerreb Adem, dɣa ula d netta idneb, dɣa s Sidna Adem i d-yekcem ddnub deg ddunit. Nella akk d imednuben s laṣel-nneɣ. Seg wass mi yedneb Adem, at ddunit merra qeḍɛen di mkul lǧiha ad uqmen iman-nsen axxam n lefraḥ, lameɛna ula yiwen bunadem ur yesɛi axxam ikemlen. Kul ass ittili deg uxxam n lɛibad ayen i ten-iferqen. Ttenkaren gar-asen lefsad, ameččeǧǧu d lxedɛa. Ayagi merra ikka-d seg ddnub i d-ikecmen ɣer ddunit s lɛaṣu n Sidna Adem. Nukni llan d imednuben iɛewjen deg ixemmimen-nneɣ, nesɛa ala yiwen ubrid deg nezmer ad naf lefraḥ d lehna, yeɛni ma nuɣal-d ɣer Ṛebbi s ttuba, s yisem win i d-issers Ṛebbi ad yili d amcafeɛ weḥd-s gar iman-is d wat ddunit. Bunadem ma iqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ d ameslak-is, yumen d netta i t-ifdan s idammen-is iṣfan, Ṛebbi ittak-as imiren i umexluq-nni ittwaɛfan tudert tajdiṭ, lɛaqel ajdid, amenni ajdid, mačči ad iɛajeb iman-is, lameɛna amenni ad ixdem lebɣi Ṛebbi, ad t-iɛajeb netta. Imiren ula d tikli d ṭṭbiɛa n bunadem-nni ttbeddilen. Imir-nni kan ara yesɛu bunadem axxam ittbarken. Kunwi llan d ilemẓiyen, ur tjerrbem ara lweqt zik mi ur ttserriḥent ara tiqcicin ad ɣrent deg likul. Ɣef wayagi ur ssinent ara yemma-twen ad ɣrent, mačči ala xaṭer ixuṣṣ-asent lɛaqel. Lweqt-agi mačči kan qqarent tiḥdayin deg tudrin anida zedɣent deg uxxam imawlan-nsent, lameɛna ttruḥunt mebɛid ad ɣrent deg lisi, tteffɣent imiren d ṭṭubat, d tifermliyin d lecyax n likul. Drus tura i ḥejbent, drus i yettlusun lḥaf, lebɛada deg temdinin. Ayagi yelha, lameɛna ulama ilemẓiyen d tilemẓiyin n Leqbayel i kulci ɛedlen s tilumẓit n tmura nniḍen, illa lxuf fell-asen di lḥuriya-agi tajdiṭ i ufan. Yelzem-aɣ akk ihi ad nefhem acu iqqar Ṛebbi deg wawal-is ɣef leḥwayeǧ-agi. Ittwakteb di lebda lxaliqa n ddunit, yenna-d Ṛebbi ad nuqem argaz ɣer ṣṣifa-nneɣ. Dɣa akkenni i yexdem, ixleq argaz ɣer ṣṣifa-ines. Ixleq argaz d tmeṭṭut, iburek-iten. S imeslayen-agi nefhem bunadem amezwaru ixelqen di ṣṣifa n Ṛebbi, ikemmel. Yesɛa tazmert ad ifreq gar lxir d ccer. Izmer ad imeyyez ddeɛwa, ad yextir ayen ilezmen. Yesɛa tazmert ad yeḥkem ɣef wayen ur nelli ara lḥeqq. Ikemmel. Dɣa yenna-d Ṛebbi ur ilaq ara ad yili argaz weḥd-s. Ad as-uqmeɣ tamɛunt ara yemcabin ɣur-s, mačči tin ɣef ara yeḥkem, alaxaṭer argaz axir tameṭṭut, lameɛna tin ara yemcabin ɣur-s, tin ara iɛedlen yid-s di leɛqel, tin uɣur izmer ad d-yas ad icewwer yid-s ɣef wayen yeɛnan axxam d tudert-nsen. tin ara ibedden ɣur-s lweqt mi yehlek, tin ara t-iɛawnen deg uxxam. Ṛebbi ixleq argaz d tmeṭṭut, yesseɛdel-iten. Ɣef wayagi, deg waṭas n tmura n ddunit, tilawin qqarent sama irgazen. Deg wayagi, ttuɣalen tura lɛibad ɣer lqesd Ṛebbi amezwaru, mi ixleq Sidna Adem d tmeṭṭut-is Ḥawa ɛedlen. Iyyaw ad nẓer tura si lektub amek i d-ixleq Ṛebbi tamɛawent-agi i Sidna Adem. Ittwakteb, isseɣli-d f Adem nadam ameqqran, iṭṭes. Ikkes-d yiwen n yiberdiyen-is, dɣa irra aksum deg umkan-is. Sidi Ṛebbi iweṣṣef yiwet tmeṭṭut s uberdi-nni i d-ikkes seg urgaz, dɣa yewwi-tt ɣer urgaz-nni Adem. Yenṭeq-d imiren Adem, yenna-d: "Tagi tura d iɣes deg iɣsan-iw, d aksum n uksum-iw. Ad as-qqaren tameṭṭut, alaxaṭer tettwakkes-d seg urgaz." Nezmer ad nefhem aṭas n leḥwayeǧ seg imeslayen-agi. Ṛebbi ikkes-as ala yiwet tiberdit i Sidna Adem, mačči akteṛ. Dɣa qqiment-as aṭas tiberdiyin nniḍen iɛedlen d tin-nni i d-ikkes. Deg wayagi nezmer ad nefhem tameṭṭut d urgaz ɛedlen. Tiberdit-nni i d-ikkes Ṛebbi seg Adem, ad yuqem yis tameṭṭut, tettwakkes seg seddaw iɣil-is. D lwajeb i urgaz ad iḥerrez tameṭṭut-is. Tiberdit-nni i d-ikkes Ṛebbi seg urgaz, ad yuqem tamɛawent fell-as, teqreb ɣer wul-is. Ɣef wayagi i ilaq i bunadem mačči kan ad iḥerrez tameṭṭut-is, lameɛna ad tt-iḥemmel diɣen. Attaya tura tin i ttrajuɣ, i d-yenna Adem, tin ara iɛedlen yid-i, tin ara yilin d tamɛunt-iw, ɣef zemreɣ ad ttekleɣ, tin ara ḥerzeɣ, ara ḥemmleɣ kul ass. Ɣef wayagi i d-iqqar awal Ṛebbi, ad yeǧǧ urgaz baba-s d yemma-s, ad iṭṭef di tameṭṭut-is, i sin ad uɣalen amzun d yiwet lǧetta. Win iteddun Ṛebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Ɣef ddnub ittaxer, iḥemmel lxir, isɛa deg-s Ṛebbi amir d ammas. Win iteddun Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna. Di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣefan i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Ṛebbi ur ittaǧǧa ara win iḥerzen awal-is, win ixeddmen lebɣi-ines. Argaz d tameṭṭut ixeddmen lebɣi-ines ad sɛun imiren axxam ittubarken. Ad ɛawdeɣ ihi lameṛ-nni n Sidi Ṛebbi i awen-ɣriɣ seg lina. Argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, ad iqqim ɣer tmeṭṭut-is, ad uɣalen i sin amzun d yiwet lǧetta. Yewɛer i bunadem ad yeǧǧ imawlan-is, lameɛna mazal izmer ad ten-iḥemmel, ad sen-ixdem lxir, ulamma izdeɣ netta d tameṭṭut-is deg uxxam nniḍen. Deg tmurt n Leqbayel, taqcict ittaǧǧan axxam n baba-s ad tesɛeddi tameɣra n zzwaǧ. Ilzem-as diɣen i urgaz-is ad yeǧǧ axxam n baba-s, ad sɛun i sin axxam iman-nsen. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d seg wass-nni mi zewjen argaz d tmeṭṭut, argaz-nni ad iṭṭef deg tmeṭṭut-is, ad iqqim ɣur-s, ad tt-iḥemmel armi tefreq-iten lmut. Ma tesdukkuleḍ sin twerqin lkaɣeḍ s lazuq, ur tezmireḍ ara ad tent-tferqeḍ alma tcergeḍ-tent. Ataya ihi lmital n wayen ara yeḍrun mi yezdeɣ aqcic d teqcict lwaḥid mebla ma zewjen, akken tessnem ittili lḥal di kra n tmura. Imken sin-nni ur nzewweǧ ara ad sɛun llufan. Ma bɣan ad mferqen si ɣer zdat, ad yili gar-asen acerreg ameqqran, anwa ara yesɛun llufan-nni. Lbaraka n lefraḥ ad xfun, ad qqimen ala d terẓeg d unezgum deg wulawen-nsen. Mi ara ilal llufan i sin ilemẓiyen ur nzewweǧ ara, ad icerreg wul n urgaz-nni mi yella d ḍalem. Ad icerreg wul n teqcict s leḥcima i tt-iɣelben. lemɛacra i tesɛa nettat d watmaten-is ad tcerreg, alaxaṭer ad bɣun ad rren ttɛar imiren. Argaz, mi ara yebru i tmeṭṭut-is, acerreg yettilin gar-asen ad imɣur, armi ttuseblaɛen deg-s imawlan sin-nni merra, la akked warraw-nsen. Acu ihi d lezwaǧ i d-yettamer Ṛebbi n wawal-is i wid yellan d lmumnin-ines? Amezwaru, argaz d tmeṭṭut ad ǧǧen axxam imawlan-nsen. Imiren ad ṭṭfen wa deg wa. Ad uɣalen seg wass-nni amzun d yiwet lǧetta. Ad issin, s wayagi, ilemẓi-nni i aɣ-d-iketben ussan-agi iɛeddan belli ayen i aɣ-d-isteqsa d aḥram ameqqran. Ur aɣ-ikfi ara ad nehḍer ɣef wayagi tura. Uqbel ara nkemmel lehḍur, iyyaw ad nuɣal ɣer wawal-nni s wayes nebda nnuba yiḍ-agi. Ma ur iǧehhed ara lsas uxxam, lebni merra ad ixreb. Akkenni, ma yella at uxxam ilan d lmumnin ur bennun ara ɣef tidet deg wawal Ṛebbi, ur ttafen ara lbaraka-ines. Ṛebbi yefka-yas i Adem yiwet tmeṭṭut, mačči snat, tlata neɣ akteṛ. Ma nerna-yas i wawal Ṛebbi d wayen i aɣ-yesseḥfeḍ deg-s, ur nqebbel ara lbaraka-ines. Ar tura ur neḥfeḍ ara ayen i d-iqqar Ṛebbi ɣef dderya, ad nxemmem ɣef wayagi ddurt nniḍen. A wen-ibarek Ṛebbi, a wen-yefk axxam ittubarken, yebnan ɣef lsas ur nettengugu ara n wawal-is, alaxaṭer akken i d-yenna Sidna Dawed, ma ur ibenni ara Sidi Ṛebbi axxam, wid i t-ibennun sseɛyun kan iman-nsen. Imken llan sin ara izewǧen wussan-agi dinna deg tmurt. Iyyaw ad nedɛu Ṛebbi fell-asen tura. Deg sin imzawjen-agi, err s allen-ik, a Sidi Ṛebbi. Semlil ulawen-nsen akken ara mḥemmlen, deg ubrid-nsen ad mǧazen. Kra ara yilin deg ddunit, ili-yasen d taseddarit, kečč ilan d baba-tsen ilhan, seǧhed-iten di laman. A Ṛebbi, qerrben ɣur-k s yisem n Sidna Ɛisa amsellek. Qbel-iten s lǧuda-k, bɣan ass-agi lbaraka-inek. Ad tteklen kul ass fell-ak, am deg wussan iweɛṛen, am deg wussan isehlen. Deg ubrid-ik ad ddun i sin, ad k-ɛejben deg tikli-nsen. Amin.